Tebboune ur yelli ara d berzidan di tmurt taqbaylit ar ass-a. Le référendum ɣef la constitution, le 1er novembre 2020, ur nettekki ara deg-s, tamurt taqbaylit tegzem-itt. Donc, lqanun azzayri, neɣ asaḍuf azzayri, mačči d win, tamendawt tazzayrit, mačči d tin i iḥekmen tamurt taqbaylit. Les législatives n 2021, daɣen akit zéro votant, ihi tamurt taqbaylit attan gar igenni d lqaɛa. Ur tenṭiḍ ara ar Lezzayer, mazal ur teṭṭif ara amkan-is d tamurt gar leǧnas, u d ayagi fi nekkat nekkni. Ihi, tifranin i d-iteddun si tura, ad iniɣ i Yiqbayliyen akken ma llan, iseɣ n Uqbayli, nnif n Uqbayli, lḥerma n teqbaylit, d akken lvuṭ ur d-yettili ara. Tanemmirt. Mass aselway, win ak-inin d akken i wakken ad d-tuɣal leɛnaya ɣer tmurt taqbaylit, neɣ la souveraineté territoriale-nni, ahat ilaq ad neṭṭef akk les mairies, ad nekcem akk ar Si zik, taluft-agi nekkat, neɣ asteqsi-agi yers-d ar ɣur-neɣ. U nekkini seg wid i izemren ad semḥeɣ, ad isemmeḥ i wiyaḍ, i wakken deg wayen yeɛnan tiɣiwanin, imdanen, win yebɣan ad iruḥ ad ivuṭi, ad ivuṭi. Nebɣa tiɣiwanin ad lḥunt akken ilaq. Maca, nekkni s lmak, wid iḥemmlen, yebɣan l'indépendance de Kabylie, d wid ara yefken tama, ara yefken ṣṣut, ma yella-d lvuṭ-agi nekkat, ad t-yefk kan i wid yebɣan timunent, neɣ wid yettɛacaren lmak, yettɛacaren timunent n uɣref aqbayli. U mazal.